Já, komið blessuð og sæl. Tímamóta afrek eða bókhaldsflækja, það nú málið. En við getum allavega öll verið sammála um það að loftslagsmál, þau eru heitt. Þau eru bara sjóðheitt. Því miður sennilega í öllum skilningi þessu orðs. En ef við hugsum svona bara þessa svona einfaldari merkingu, þá eru loftslagsmál eiginlega orðin málana þessa dagana. Loftslagsmál eru ofarlega á baugi í pólitík flestra landa í heiminum. Þau eru komin inn í stefnumótun allra stóra fyrirtækja sem að vilja eitthvað þykjast vita. Það er búið að setja inn í lög að bæði stofnanir og sveitarfélög skulu setja sér loftslagsstefnu. Og við sjáum það í könnunum, svo sem bara könnun sem Gallup gerði núna eftir áramót, að almenningur er orðinn miklu meðvitaðri áhrifin af okkar samfélagsmynstri og okkar neyslu á bæði umhverfi og loftslag. Þannig að ég vil meina það að loftslagsmál séu sjóðheitt og sexy. Og þá liggur beint við að ræða við ykkur aðeins losun á bókhald gróðurhúsalofttegunda. Því það er augljóslega mjög sexy. Allir sammála því? Ég er ekkert viss um að allir myndu taka undir þessa fullyrðingu hjá mér og margir sjá kannski fyrir sér svona langa, stóra, þurra fundi. Þetta sé nú svona frekar kannski leiðilegt og einhvers konar bjúrókrasía sem hann að færi fram. Og ég ætla að fá að mótmæla því. Vissulega fara fram mjög stórir fundir eins og þessi myndir af hér. En þeir fundir eru í rauninni alveg einstakir. Því þarna koma saman frá öllum heimshornum helstu sérfræðingar, vísindamenn og embættismenn allra landa á fundum á vegum Sameinuðu þjóðanna og þeim tekst á einhvern ótrúlegan hátt að koma sér saman aðferðafræði það hvernig skuli halda samræmt og samanburðarhæft losunarbókhald. Og það er eiginlega, myndi maður segja næstu ómögulegt. Við höfum reynt slíkt í mörgum öðrum verkefnum en þarna hefur það tekist. Þannig að þetta er svo sannarlega mikið afrek. Og þá er kannski næsta spurningin, af hverju þurfum við að vera að velta þessu bókhaldi svona mikið fyrir okkur? Við vitum að það eiga sér stað loftslagsbreytingar og eigum við ekki bara að setja í 5. gír og hendi allar aðgerðirnar og drífa okkur áfram, af hverju erum við að nota tíman okkar í að halda losunarbókhald? Stefán kom auðvitað aðeins inn á því hérna áðan, en það er eiginlega sko það að ef við vitum ekki hvað við erum að gera, þá vitum við ekkert hvernig við erum að bregðast við vandanum. Þetta er svolítið eins og fara út í bíkó og biðja málingu, en þú getur ekkert sagt við starfsmanni hvort þið vandi málingu á einn vegg eða heila skólabyggingu. Ef þú ferð að tala við lækninn og segir, ég mig vantar hérna lyf, takk fyrir. En þú getur ekki sagt honum hvort að lyfið á að ráða bóta á hérna magakveisu eða kvíða. Eða eins og hérna smíðurinn fær pöntun en hann veit ekki hvort hann á að smíða ungbarnastól eða klifugrind fyrir fíl. Þið skiljið hvað ég er að fara með þessa milligíngu. Það er sem sagt mjög mikilvægt að við vitum hvert við erum að fara. Vegna þess að annars erum við bara að ganga í algjörri blindni. Við vitum ekkert hvert við erum að stefna og hvaða árangur okkar aðgerðir að hafa. Þannig að forsenda allra stefnumótunar og aðgerða er að vera með losunartölunar algjörlega á hreinu. Aðgerðir eru nefnilega mikil skuldbinding. Við erum að ýta samfélaginu í ákveðna átt og þá er eins gott að við gerum það á grundvelli sem allra bestra upplýsinga. Svo er bókhaldið líka mælikvarði á það hvort við séum að efna okkar skuldbindingar eða ekki og bara, þú veist, þetta er líka input í vísindaransóknir áratugabil. Þannig að þetta er forsenda fyrir það að við getum gripið til aðgerða og fylgst með hvernig okkur gengur. En losunarbókhaldið þeirri mynd sem við þekkjum í dag hefur ekkert alltaf verið til eða fært með þessum hætti sem nú er gert. Það var einmitt árið 1994 sem að loftslagssamningur Sameinuðu þjóðanna var samþykktur. Það var enda lagður grunnur að honum í Ríó 1992 og nú er ég eiginlega alveg viss að einhver hérna úti er svona alveg byrjar að sóna pínlítið út og hún er farin að þylja upp ártöl og svona og ef þið eru svo ég, þá er stundum svolítið erfitt að setja svona tímalínur í eitthvað samhengi, eitthvað sem að virkar og við náum utan það. Þannig að ég ætla að sýna ykkur hérna tímalínu samhengi sem að virkar fyrir mig og þau getið svo bara búið til ykkar eigið. Þannig er árið 1994, fór þátturinn Friends í loftið. Ég veit mjög vel hvað ég var að gera því ég var alltaf að horfa á Friends. Ég veit hvernig mitt líf var þá og þá veit ég nákvæmlega á hvað tímapunkti UNFCCC, þar að segja loftslagssamningur Sameinuðu þjóðanna, var stofnaður. Þetta var fyrsta skrefið. Þarna var verið að setja í rauninni
svona áhersluna og menn voru að átta sig á því og viðurkenna að við stöndum frammi fyrir sameiginlegu vandamáli sem við þurfum að leysa sem heild. Og svo var næsta skref tekið, það var þegar Kyoto-bókunin var sett árið 1997. Spice Girls, 97, Kyoto. Það var ákveðin hugmyndafræði sem að byggði einmitt á Ríó, sem var notuð í Kyoto, sem var það að stóru löndin, iðnaðarríkin skyldu setja sér mælanleg markmið samdrátt í losun og halda bókhald, en þróunarlöndin þyrftu ekki að gera það. Og það var ákveðið jafnræði sjónarmið sem það réð. Þannig að það voru 192 lönd sem samþykktu Kyoto, en bara 37 sem að þurftu að standast þessa mælanlegu markmið. Það þýddi það að þegar næsta skref var tekið, sem var París, þá var bara aragrúi landa í heiminum sem aldrei hafði haldið losunarbókhald með einhverjum samræmdum hætti. Adele, 2015, París. París er og var lagalega bindandi alþjóðlegt samkomulag. Og bara í stuttu máli að þá gengur París út á það að reyna að takmarka meðalhlýnun jarðar þannig að hún fari ekki upp fyrir 1,5 gráður Celsius miðað við meðalhitastig fyrir iðnbyltingu. Ég var að spá að setja mynd af iðnbyltingunni hérna því ég held að ég sé búin að ná punktinum hjá mér. Mikið hamrar hann alveg inn. Og þar var að gera krafa það að ríki setja sér markmið samdrátt í losun en líka það hvernig þau ætla að aðlaga sig að loftslagsbreytingum, bæði samfélagslega, efnahagslega, umhverfislega, innviðalega séð og svo framvegis. Og það var sem sagt nýtt að öll lönd sem að skrifa undir, þau þurfa að halda losunarbókhald með þessum samræmda hætti. Þannig að vægi bókhaldsins er búið að vera aukast ár frá ári. Og ekki bara vægi, heldur líka vinsældir, vegna þess að í síauknum mæli vilja menn reyna að skilja þetta blessaða losunarbókhald og nýta sér tölurnar og vinna með þær í sinni stefnumótun til þess að búa til aðgerðir, ekki bara ríki, heldur líka fyrirtæki og sveitarfélög og fleira. Þannig að allir vilja reyna að skilja losunarbókhaldið. Og er það ekki bara frábært? Það lítur að vera geggjað. Áskorunin þar felst í því að í þessu samræmda verklagi sem við þurfum öll ríki að vinna innan, þar er vísindaleg nákvæmni mjög mikil og flokkarnir eða kaflarnir endurspegla ekki alltaf raunverulega kannski atvinnugeira og slíkt eins og við eigum að venjast í samfélaginu. Þannig að það er töluverð áskorun fyrir svona hvert sem er að kíkja inn í losunarbókhaldið og skilja hvað eru þessar tölur að segja mér. Og þess vegna er þessi dagur einmitt haldinn hér í dag. Við viljum reyna að útskýra, einfalda og fræða eins og við getum tölurnar, hvað þær þýða og hvaðan þær eru fengnar. Mér langar rétt að nefna að við hjá Umhverfisstofnun vorum að birta á vefnum okkar í gær svo kallaðan data viewer yfir losunarbókhaldið. Þetta er svona gagnvirk birting gagna, þannig að menn geta farið inn og valið akkúrat þær breytur sem þau vilja skoða og séð svona sérsniðin gröf og fleira. Ég mæli með því kíkja á þetta. En bókhaldið er ekki bara unnið af einni stofnun, eins og Stefán kom inn á áðan. Þetta er samstarf ekki bara þeirra stofnana sem að sjá að skila bókhaldinu saman, heldur allra þeirra stofnana og aðila sem að skila til okkar gögnum inn í þetta bókhald. Og þetta vinnst ekki nema með samvinnu. Þetta er alveg eins og með loftslagsmálin í heild. Við stöndum bara og föllum saman. Loftslagsmálin eru alheims vandamál og við verðum að hafa alla samvinnu sem lykilatriði í því sem við gerum. Þannig ég er að vona að þessi dagur í dag verði svona eins og fallegt púsluspil sem smá saman myndast hérna í salnum og ég hlakka til að njóta dagsins með ykkur. Takk fyrir mig.